Puas tas tau? Npaj txhij tsis tau? Kuv hais peb cov txij nkawm nej npaj txhij tsis tau os? Puas tau? Tau tsis tau? Los nej teb rau kuv, nej teb hauv Vajtswv txoj lus nej npaj txhij los tsis tau? Tau pab. Thov txim peb cov tsis muaj txij nkawm tuaj ua ke no mas peb zaum ua ke os. Peb zaum ua ke, mas peb yuav hais los peb hais rau peb lub siab xwb os. Ib ntsis peb nco tau Vajtswv txoj lus los nws tsis tuaj ces peb tus txiv tseem ua si nyob no ces peb mus txog tsev no ces peb mus hais rau nws seb nws yuav hais li cas rau peb. Ho yog peb tus poj niam tsis tuaj, nws nyob nram tsev no ces ib ntsis peb nco tau lo lus no ces peb ho mus hais rau tus poj niam seb nws yuav hais li cas rau yus ua li os. Nej puas hais mas tau hab no? Peb cov niam tsev txiv tsev txij nkawm nej puas hais mas hab no? Hais mas nrov nrov seb. Puas hais mas tau hab no? Puas hais mas? Peb hais mas hab no los peb yuav hais os, ib ntsis mus txog nram tsev los peb yeej yuav hais nws li mog. Nej tsis hais nyob ntsis kub nej siab nej ho mus hais txog nram tsev, twb yog hnub peb kawm koj txoj lus, txoj Vajtswv txoj lus koj qhia rau peb kuj hais nws na, nws cia cem kuv na no na. Ho yog nej tsis hais no ces twb yog wb zoo siab los twb yog kuv los hais hnub peb kawm kuv los hais rau nws na, nws cia li zoo siab hov los wb nkawm niam txiv zoo siab twb yog wb hnov koj txoj lus Vajtswv txoj lus koj qhia no na. Ua li os. Nej puas hais mas? Peb yeej tham tau Vajtswv txoj lus tias hnub no Vajtswv nyob nruab nrab ntawm peb hais li ntawd. Hais txog lwm yam no mas dab Ntxwg Nyoog ntawm ib Petus ntawd nws yeej hais tias dab Ntxwg Nyoog mas nyob ib puag ncig peb, tab hais txog ntawm Vajtswv txoj lus no mas Vajtswv yog tus yoov tsum tem nyob hauv peb, nws nyob kiag nruab nrab hauv peb no li os. Ua li ntawd, yog li ntawd npaj txhij ua ntej peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus mas peb cov niam txiv txij nkawm peb nco peb lo lus qub qub koj hais rau nws na. Lo lus no lo lus chiv keeb hais tias chiv keeb puam yuaj ntuj tsim teb raug koj thiab kuv yog ib tug me ntxhais, koj yog ib tug me tub, wb pib los ua neej. Yog li ntawd mas lo lus ua ntej chiv kiag neb lub neej, koj hais rau nws, nws hais rau koj. Tus txiv yog tus uas nws paub hais tias nws hauv Vaj Lug Kub chiv keeb tias nws niaj hnub nyuaj siab, niaj hnub nyuaj siab mas nws pom me nas me noog, me tsiaj me txhu muaj txwj muaj nkawm tag tib si, muaj poj muaj laus tag tib si, tiam sis nws mas nws ib tug xwb mas nws tsis muaj poj tsis muaj laus li, nws ib tug xwb mas niaj hnub nyuaj siab, niaj hnub nyuaj siab. Mas niaj hnub tam sim no feem coob peb cov txiv tsev pheej mus nrhiav, yog nrhiav peb tus poj niam saib nws nyob rau qhov twg mas qab teb mus rau qaum teb lauj. Nrhiav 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 mas rov qab los muab tej ze yus tus tav mas nyob kaug yus lub zos ntag, tab mas yus pheej tsis paub mas yus pheej mus nrhiav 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 tag rov qab los khaws tus tav. Yog li ntawd hauv yus lub zos, muaj ib txhia mas nrhiav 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 yus tus tav yog mab yog suav los yog Hmoob ub Hmoob no tej deb deb los yus mus nrhiav tau. Qhov no yog ib qho kev zoo siab hauv yus uas Vajtswv pub rau yus, yus lub peev xwm ua tsis tau zaj no puas yog? Sawv daws pab nej yog poj niam yog txiv neej zoo ib yam tab mas tsis yog yus tus no mas yus nrhiav yuav xa thoob lub ntiaj teb no li lauj. Tej zaum nrhiav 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 tseem nrhiav tau tej tus poj niam Nyab Laj thiab yog yus tus tav. Nrhiav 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 tau ib tug poj niam yuav yog tus tav, niaj hnub yog nej puas pom cov yuav poj niam Nyab Laj, yuav poj niam Phub, yuav poj niam Ncuav, nej puas pom? Peb puas pom peb sawv daws? Yog li no, qhov no yog ib lo lus. Mas cov tam sim no uas nyob ntawm nej ib sab na, tus ntawd Vaj Lug Kub chiv keeb yog hais tias tus nyob ntawm kuv ib sab tus no mas nqaij yog kuv nqaij, txhav yog kuv txhav, nws npe hu ua poj niam hais li os. Yog li no, peb pib peb lo lus ua ntej thaum peb txoj kev nrhiav txij nkawm sib raug zoo, peb pib hais kiag rau nws ua ntej. Yog li ntawd os, mas cov poj niam hais los tau, cov txiv neej hais los tau, nyob ntawm nej sawv daws pom zoo na. Peb cov nkawm niam txiv ua ntej thawj lo lus yus hais kiag nws lub npe ntag. Zaum no piv ib yam li kuv hais Ntxheb niam mas kuv hais tias Luv no na. Qhov Ntxheb niam mas twb yog muaj wb los nyob ua ke mas li muaj me nyuam mas txhob hais, qhov ntawd yog qhov thib ob lawm os. Mas yus hais kiag nws lub npe hais tias Luv no na, kuv hais no rau nej os, mas kom nej nkag siab os, kuv hais tias Luv, koj puas nco thaum ub, kuv hais li cas rau koj no seb nws puas nco. Mas nws hais rau kuv thiab txhob hais kuv lub npe tias Ntxheb txiv los tias Tswv Nrauj no tsis yog, lub ntawd yog lub tom qab. Mas nws yuav hais rau kuv hais tias Rau, koj puas nco thaum koj hais li cas rau kuv na. Ob lo lus no yog lo lus qheb thawj uas lub qhov rooj peb pib qheb mas peb li nkag tau mus rau hauv mas peb li nkag tau rau nraud li muaj teeb meem tshwm sim ntau yam ntau tsav. Peb lub qhov rooj no mas peb muaj ob lo lus no rau ob daim qhov rooj no, kuv piv nej tias kaw kiag no mas yog ib xwb os, qheb kiag no nraud mas pom puab pom cua lub, pom tshav ntuj los nas lub, pom nas pom noog lub, pom xyoob pom ntoo ntau yam ntau tsav nyob rau sab nraud mas yus lub hlwb no mas dhia puv ntiaj teb los lub qhov muag dhia puv ntiaj teb. Qee chim yus tsis nco qab hais tias ho tias yus niag txiv zoo li cas, yus tsis nco qab tias yus niag poj niam zoo li cas, yus tsis nco qab tias yus ua txhaum li cas rau nws, yus ua txhaum li cas yus tsis nco qab los mas yus ntse no mus xwb. Yog li ntawd, peb pib hais na, hais mas hais tiag tiag os, tsis yog tias hais dag xwb os, hais tiag tiag os. Hais os, nyias hais nyias, yog hais tias nej tsis hais mas thwv twm ib nkawm niam txiv, nws hais peb cov no noog ua ke, peb cov ntawd txav ces nws noog hab nws yuav hais li cas. Yog thaum nej tsis hais lo no es nyob nyob nej ces los ua poj niam coj los ua txiv, nej nyob li no ces muaj me tub me nyuam mas tsis muaj ib qho hais tias yuav zoo li no ib zaug li os. Thaum twg nej twb hais lus yau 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 hais lus ntxhi, tsheej tag hmo tsis dhuav li cas kom hais ib los xwb nej tsis nyuam hais. Nej hais tom qhov tsev mas hais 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 mas qhov tsev dub lug, cuag qhov tsuag cuag kab tsuag nkag. Nej twb tsis nkees li, hais qhov no nej tau hais xwb xwb os. Hais lawm, hais kiag mas tuav kiag nws ntag os. Thaum nej yuav sib yuav mas nej twb tuav kiag nws txhais tes tias puas muaj tseeb koj puas yuav hlub kuv tiag tiag mas, mas yus yeej hais tiag tiag os. Mas thaum no yus ob leeg mas yeej khov kho ntag ho, tiag tiag ho. Yog tsis yuav mas muaj ntuj fam lawm, ntuj rau txim rau koj ntag lauj. Ho kuv tsis yuav mas rau txim kiag ntag lawm. Peb sawv daws yuav tau hais na. Yog nej tsis hais mas hnub no zaj peb kawm no kuv yuav tsis qhia thiab, qhia tsis nkag nej kuv tsis qhia thiab. No nyias hais nyias li xwb os, thaum yus hais li cas hais li ntawd tsis muab lwm qhov li os. Yus lub neej no tsis yog pib noj peb kawm niam txiv lub neej hais li ntawd mas, koj txhob mus muab luag lub neej los hais. Luag tus ntse ntse mas luag cog lus ntse ntse, luag hais ntse ntse, yus tus ruam ruam mas yus hais ruam ruam xwb. Luag tej muaj mas luag muab kiag ib lub tsho ua quav pheej os. Ho cov tsis muaj no mas kuv pom tej nkawm niam txiv tsis muaj mas muab kiag rab koob khawm tsho, luag khawm lub tsho no mas hle kiag rab koob coj ua quav pheej, luag tau ua niam txiv ntag os. Ho muaj ib txhia mas hle kiag lub tsho los tsis txaus siab li, dag ntxias xwb mas lub tsho tsis yuav, yeem muab rau nws kuv tsis yuav nws, yuav nws ntshe laj ua neeg tuag kuv tsis yuav lub tsho li, tsis khuv xim rau kuv tau tus tod ua li thiab os. Ho luag tus txaus siab los mas rab koob khawm tsho xwb los quav pheej yuav rab koob na, hais li ntawd na. Nej puas nkag siab li no? Hais peb sawv daws, yog nej yuav kawm tiag tiag mas yuav tau hais. Txoj lus no tawv tawv os. Hais mas lawv hais mas cov tsis paub hais mas cov nyias quaj quaj nyias ho tej yog hlub los tsis hlub. Tsis pom li, peb hais tas, tas li kuv peb hais. Tsis muaj ib tug yuav tsis hais cia li yuav. Yog peb muag nyuj muag twm no mas tus no yog tsav pes tsawg no mas peb ces suav nyiaj rau xwb mas coj los xwb os, tiam sis peb tib neeg mas nws tsis zoo li ntawd. Lav txhij lav txhua, lav txhij lav txhua. Hais lauj. Yog nej tsis hais no mas kuv tso cov uas, kuv tso rau tuam theb nyob tuam ob rau neb kiag. Xab maim nim no yog xab maim uas ntse tshaj plaws cov thaud, cov thaud mas cog lus tsaus ntuj nti xwb lawm, qe muag los tej qheb muag na, peb cov hluas nim no mas peb yeej cog muag, cog lus mas yeej qhov muag ntsia ntsoov ntag ho. Nyias hais nyias na. Nyab nyab tias Tuam, koj nco thaum koj tau hais li cas rau kuv, koj cog lus li cas rau kuv lawm. Tuam los Tuam tau tias Las, koj puas nco thaum kuv cog lus li cas rau koj? Yog nco peb yuav mus ho mus li, mas peb yog nkawm niam txiv, thwv twm los. Tseem cov tsis muaj poj niam tuaj hov no, tsis muaj txiv tuaj hov no, tsis tau muaj poj niam tsis tau muaj txiv mas peb kawm peb lub neej, mas peb nyeem cov peb lub neej no mus yav tom ntej seb peb lub neej yuav mus zoo li cas li os. Txhob teeg sij hawm, txhob ceeb nkim lub sij hawm. Nyob tsam peb kawm tsis tag, tsaus ntuj lawm peb kawm tsis tag. Tsuag tsuag hais tsuag tsuag, hnub no tsis yog tias nej nug kuv hais, hnub no kuv nug nej hais xwb. Txhob nkim sij hawm os, txhob nkim sij hawm. Txhob nkim sij hawm os. Nej hais tus mas nej cov muaj txij nkawm nej hais kiag nto liab tau hais lauj. Nej txhob mus hais luag tej os, yus hais yus tus xwb. Yus hais yus tus xwb os. Tiag, yuav hais kom lawv hnov ntag ho. Tim ko mas tej qhov uas peb cheem no mas tsis tau raws siab xav no, tej kim lawm. Hais nyees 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 nyees, ib tug hais, hais nyees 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 nyees, yam li yus ua ntej ua tej yus tham yus. Tsuas peb sawv daws. Ua li thiaj paub hlub thaum hauv paus txog thaum ntsis os. Koj hais tias nyab koj ua ntej tuaj thab koj ua ntej mas koj hais tias tuam koj puas nco thaum koj hais lus li cas rau kuv lawm, hais li rau nws saib nws yuav hais li cas. Nyias hais nyias. Hais tias yog koj hlub tsev tiag tiag mas koj mus zaum nrog tsev ua ke, yog tsev hlub koj mas tsev los nrog koj zaum ua ke. Los no los yog los qheb xwb os. Ho yog nej zaum nej ko mas ho tej nws puas hlub kuv es tsis nyiam zaum ces wb nyias zaum nyias xwb, ho tej nws puas li ko. Hais li ko. Nyiam kuv, mas nws hais, kuv mam hais rau nws tias koj puas hlub kuv, nws mas nws hais tias nws tsis nyiam hlub. Hais mus hais los mas nws tias hlub ces hlub, nws mam los yuav, nws mam li hais tias los yuav kuv ces kuv li hais tib txij los nws mus ces nws mam li muaj ib nyuag txoj phuam los tsis yog rau kuv ces ua puab pheej ces txij los mus hais ces yeej yog los tsev, ua poj niam ces sib hlub no xwb. Koj puas hais tias Sua kuv hlub koj? Hais qhov no xwb, qhov tseem ceeb mas qhov hais tias Sua koj puas pom zoo, koj puas hlub tau kuv, koj puas pom zoo hlub kuv? Hais li ntawd xwb, tsis hais hauv paus hauv ntsis li, hais tau qhov no mas yog qhov tias tua kiag rau lub plawv tiaj li os. Koj mas yeej yog hais xwb no mas, yeej yog thaum koj mas hnub koj hluas nraug mas tuab sawv tes no, sawv tes no mas yeej yog hais tias Sua, koj puas nyiam hlub kuv na, hlub kuv los kuv kuj hlub koj thiab no ces hais tias nws tias hlub ces li ntawd ces kuv thiaj tias kuv hlub nws, kuv siab, kuv txawm coj, kuv txawm nrog nws tham tham ntev loo ces nws txawm yeem ces kuv txawm coj txij los los tuaj tham, coj nws mus nrog kuv nyob xwb. Koj los mas yog los thib ob. Nyab hais koj mas nyab hais tias, niam nus hais rau koj mas niam nus hais tias ntxawm koj puas nco tau koj hais li cas rau kuv no mas koj li hais koj los koj mus rau nws os. Yog koj yuav hais ua ntej lawm no mas koj hais rau nws, koj hais rau nws hais tias Sua koj puas nco tau koj hais li cas rau kuv mas, mas nws li hais tuaj os, ua li os. Niam ntev ntev nws tsis nco li pab, cov niag uas ya ya xwb, yog cov uas hais tsis hais no ntau na, hais qhov tias yeem kiag yuav sib yuav lawm xwb, qhov ntawd xwb. Yuav kiag lawm mas nws muaj ntau yam. Hais kiag nws nco thiab tsis nco los nyob tsis nws, tab sis mas los kuj mam qhia kuj rau peb xwb os. Qhov no saib yus puas nco xwb. Koj hais rau nws koj txhob hais sawv daws cov no, nyias hais rau nyias tus xwb. Hais nrov thiab hais yau los yus hais rau yus tus xwb os. Ib yam pas tas kuv hais nej xwb os. Kuv twb hais nej hais tias ntxhw koj puas nco tau koj hais li cas rau kuv no mas nws hais li rau kuv xwb, hais tsawg tsawg xwb tsis yuav tas hais tias muab kiag lub hauv paus yus niag txiv neej mas txog txij yus mus yuav mas poj niam tas vaj tas tsev yus tas os mas yus thiaj li yuav tau nws os. Ces kuv tas npaj thiab ces saib nej. Nej txhob hais no ntau, hais tsawg tsawg xwb. Ib yam koj, koj hais tias Sua koj puas nco thaum koj hais li cas rau kuv, hais li ntawd xwb. Ho niam nug los niam nug hais tias ntxawg koj puas nco thaum koj hais li cas rau kuv. Mas neb ob cov lus no los ua ke koj yuav hais li cas ne, koj hais tsawg tsawg xwb. Kuv nco ho kuv tias kuv yuav hlub koj, kuv nco kuv tias kuv yuav hlub koj. Mas hais tias hlub ntaus li yuav xwb sav puas yog? Hais tias kuv yuav koj mus mas koj vam ua kuv noj xwb no mas poj niam tsis yuav yus. Hais tsawg tsawg xwb os, peb tsawg tsawg. Kuv piav no rau nej xwb os, tej no nej yeej paub tshaj. Thaum yus mus yuav mas yus yeej hais kiag no na. Kuv piav no rau nej xwb. Cov hluas nyiam no mas tias koj puas hlub kuv tiag no na. Kuv tias Zaub koj puas hlub kuv tiag no mas Zaub tias yog koj hlub kuv hlub. Yuav li xwb mas ziag no hais tias koj puas hlub kuv tiag, yog koj hlub mas kuv yeej hlub tau li xwb, tsis muaj dab tsi ntau mas peb ces mus Vajtswv txoj lus mus xwb. Mas lo lus no yog lo lus uas qhib tau ua ntej peb yuav los ua txwj nkawm, yuav los sib yuav. Tsis yuav los yuav tau hais tas mas tsis nyiam. Hais tas lawv nyiam no tau sib yuav li os. Hais rau peb cov nkawm niam txiv, ib yam txiv ntxhoo nus yeej nkawd los yuav tau hais tas huv tib si thiab ne. Txiv ntxhoo nkawd yog niam tog txiv nta ua li yus hais tsis yog nkauj txhav qaib nraug txhav noog, ib yam peb mus Vajtswv txoj lus tsis yog nkauj txhav qaib nraug txhav noog tab mas txog txij yus tus, yus yeem mus yuav yus tus kwv, yus yeem yuav yus tus niam tij twb muaj ib lo lus os puas yog? Yeej muaj ib lo lus os. Neb tham neb xwb, neb txhob tham rau nej hnov, neb tham neb muaj dab tsi. Tham rau nej hnov thiab na, peb cov hnov mas tub toob ne. Tham nej hnov thiab ntag no na. Wb tham wb los yuav li ntawd, yog wb tham wb ces wb twb muab tham tag lawm ces tsis muaj qab hau thiab, yuav tham sawv daws hnov thiab no na yom. Kuv tham lawm. Hais tias rau nws, thaum koj yuav hu ua cas, koj hu ua niam tij lossis koj hu ua dab tsi niam nyob txij ntawm koj pom zoo koj tej thawj lo lus xwb os. Thawj lo lus hais yuav sib yuav xwb qhov no mas thawj lo xwb, nws tsis hais cov ua ntej cov ua qab, thawj lo kiag xwb. Saib koj twv kuv hais tias ua dab tsi ces koj hlub kuv koj yuav kuv no mas hais tias qhov ntawd xwb, saib nws puas nco, saib nws puas nco yus ua li xwb. Peb cov yuav ces tsis pab ces os, nws yeej tsis hais ib los rau kuv, kuv yeej tsis hais ib los nws ces yuav ces yuav xwb tiag. Qhov twg tias yuav tiag no tias lam yuav xwb no. Tiag na, thaum mas tsis zoo cov nyiam no, thaum mas tias yuav no xwb na, twb tias tias yuav tiag tiag thiab no. Ces peb yeej tsis muaj dab tsi li tiag, tsis hais li zoo li. Tab mas yuav nco ntsoov nws lo lus ko thiab os, yog ntsoov tias yuav lawm mas txhob thuav thiab, pab. Hais peb sawv daws, nej yuav tau hais nws tsis yooj yim, peb lub neej niam no nws tsis yooj yim os, yooj yim ua niam txiv, yooj yim thaum no twb nrauj lawm, yooj yim los sib yuav, yooj yim nrauj kawg li. Peb xab maim niam no mas yog tsis muaj Vajtswv txoj lus no coj los khi mas peb xab maim niam no mas ib lub hlis yuav ob tug poj niam ob tug txiv los yeej tau. Kuv tau hais tias nws yuav yus, yog li yus hais tej lo xwb, tej yog qab tej yog lo tes tseeb. Tab nej cov uas ib txwm yeej nkauj tham qaib nploos tham noog mas yog nej twb muaj tej lo lus cog tseg thiab os. Yog na, peb cov no mas yeej yog tos kuv tias tsis pom qab hais kuj yeej no ne, yeej ib tsev neeg no ces yeej nyob nyob ces lawv cov laus lawm tias, ces yuav koj niam tij mas, ces yus yeej ib tsev neeg yeej ua ke ua hauj lwm txog nraim ua ke ne ces yeej lawv cov laus tias yuav no ces lam yuav no ces yuav twb tsis muaj ib lo cog tseg tiag tiag li tsis dag li. Nws los nws tsis tias li, ces kuv yuav koj tsis hais li thiab tias, yeej tsis muaj ib lo cog tseg ces tsis pom qab hais li tab sis yog ntawd yus lo lus tias yus pom xeeb yuav tau ces yus yeej hlub nws. Tsis tau mas yuav tau mam ntshe kev hlub tom qab. Ho tsis hais tias hlub ua ntej, tso lus ua ntej mas yuav tom qab li ntawd, mas yuav ua ntej mas hlub tom qab li ntawd ob tug tau lawm nej cov ne. Kuv xav mas peb yuav tsis hais li no, kuv xav mas peb hais twj ywm, nyias hais nyias tus twj ywm xwb, peb noog Vajtswv txoj lus no seb nyob tsis seb rau tus twg xwb ua li ntawd. Ho Vajtswv txoj lus, peb noog peb hais tag no mas peb noog Vajtswv txoj lus ib ntsis seb Vajtswv txoj lus qhia seb yog tus niam tus txiv ua li cas. Seb Vajtswv txoj lus tab tom qhuab ntuas tus niam los tab tom qhuab ntuas tus txiv ua li ntawd. Peb nyias hais nyias mas. Los nyias hais nyias, peb hais tsuas tsuas ib lo lus xwb, peb twb tsis tau mus rau kev kawm li sawv daws. Ces Thaum ub mas yus tsis tau muaj txiv, mas nws hais yus ntawd xwb, tiam sis mas nws tias hlub no ces yus tias hlub ces yus hlub. Hais li tiam sis mas nws cov lus khov them rau yus, nws cov yus tsis yuav nws mas nws cov lus khov them rau yus mas nws tias nws yuav hlub yus kom txog hnub pom ua yam. Hais li tiam sis mas niam no yus mas yuav tsis tau cov lus khov rau nws tiam sis yus haj hlub nws dua li nws hlub yus no na, nws no nws yeej txhua lus. Tsawg tsawg xwb txhaj no ntau, tsis peb tseem yuav mus, tseem yuav mus rau peb tseem no tham. Los los lawv kev hab, lawv hais lawv li xwb yus hais yus li. Vim yus tus poj niam yog Vajtswv pub, yus tus txiv yog Vajtswv pub mas yus yuav tsum hais li uas yus hais kiag yus li xwb. Los peb hais tas tsis tau. Yog nej tsis kam hais no ces kuv nug nej, nej hais, tseeb nkawd niam txiv, kuv nug cov nkawd niam txiv xwb. Nej pab yawm kuv nug ib nkawm ib nkawm, yog nej ib tug tsis hais ib tug no mas kuv nug nej ib nkawm ib nkawm mas nej ib tsaug ib tsaug suab xwb ua li os. Ua li os. Ua li kuv nug mus txij nkawm ua ntej os. Los nej yeem ua li mas kuv nug mus txij nkawm nkawd niam txiv ua ntej mas peb mam ua. Sawv daws yeem huv si pob. Qhov no kuv yeem mas kuv hais yeem huv si, yog tsis yeem hais nkawd niam txiv mas ib leeg nej ib leeg tsis yeem hais ib leeg no mas kuv hais ib nkawm ib nkawm ua li os. Nej sawv daws teb li na. Ua li pob. Ua tsis tsaug. Peb kawm niam txiv lub neej lawm no ces peb yuav tham qhov peb sib yuav zoo li cas. Tiam sis yog nej tsis yeem li lawm mas kuv tham li no. Los thib ob, peb tuaj zaum li no yog nej cia li nyias tuaj nyias xwb los nej ua txij nkawm nej tuaj zaum ua ke no ces nej teb rau, ces peb yuav tham no mus na. Yog nej tsis yog txij nkawm es nej cia li tuaj no xwb lauj no ces hnub no peb kawm niam txiv lub neej ua li os, tsis yog hais tias peb ho yuav kawm cov tsis yog niam txiv lub neej, yog li ntawd na. Ces nej teb nej puas yog txij nkawm ua li xwb. Ua li ntawd na. Yog tsis yog txij nkawm mas peb qhov no nws muaj txhij txhua, yog nej tsis yeem kawm niam txiv lub neej mas peb hla niam txiv lub neej mas peb mus kawm tau nyob lus uas dag ntxias, dag ntxias mus rau txoj kev txhaum, kev txhaum lawm mas peb mus rau txoj kev dag ntxias lawm xwb ua li os. Nws muaj ntau seem os, nws muaj ntau seem kev kawm ua li na mas nws tsis muaj, nws tsis yog tias ib seem xwb. Yog peb tsis yog txij nkawm lub no peb mus seem rau kev dag ntxias, mas peb tuaj peb yog cov uas dag ntxias xwb, peb tsis yog cov uas txij nkawm ua li os. Mas peb mus rau seem kev dag ntxias. Niaj hnub nim no seb yuav ua li cas thiaj yeej txoj kev dag ntxias ua li ntawd. Tso niam txiv lub neej tseg no peb kawm mas kuv xav tias peb kawm mus qhov twg mas kawm mus qhov ntawd xwb mas tsis txhob cuam tshuam mus rau lwm yam, yog li ntawd na. Ua li ntawd, es kuv tsuas tias kawm Vajtswv txoj lus xwb na, tsis muaj qab muaj hau, tsis muaj paus muaj ntsis, kwv cuag tsuas zaub npuas tsheej tag kis xwb es tau ib nyuag khoov no coj kub npua xwb uas tau, tsis yog li qhov lawm. Vajtswv txoj lus yuav kawm muaj paus muaj ntsis, muaj qab muaj hau, ib yam li yus noj tej txiv hmab txiv ntoo muaj tsawb txiv ntxwv rau hauv yus thiaj loj hlob tau. Yus saib Vajtswv txoj lus no, nyob ntsis Vajtswv txoj lus yuav qhia rau yus ua lub neej, Vajtswv thiaj foom koob hmoov rau yus os. Tib sawv daws os. Es nej yeem kuv noog txog nkawm niam txiv, nej ua li kuv hais no, peb tsis yog txij nkawm lossis yog txij nkawm? Es kuv twb hais rau peb rau cov txwj laus npaj rau ib lub ntxiv ua ntej tag los lawm es hnub no peb npaj kawm niam txiv lub neej no nej tsis nkag siab los? Tsis nkag siab los, tsis nkag tsis paub hais. Nej tsis nkag siab yog nej tsis yeem teb. Yog nej tsis yeem teb no ces qhia hauv Vajtswv txoj lus no ces nej tsuas yog xav tias kom Vajtswv hlub nej xwb, nej tsuas xav kom lwm tus hlub nej xwb, tiam sis nej lub dag lub zog nej twb tsis xav pab nej tus poj niam, nej twb tsis xav pab nej tus txiv, nej twb tsis kam lees hais tias nws yog yus tus txiv, twb tsis kam lees tias nws yog yus tus poj niam. Lam lees thaum ua nkauj ua nraug, luag pib los tias nkauj dua kab nraug dua kev, lam lees qhov ntawd dhau lawm. Yuav tau ces nyiam ces yuav, tsis nyiam ces nrauj, nyiam ces yuav, tsis nyiam ces tsiv khiav rau ub rau no, tsis nyiam ces poj niam nyob tsev ces yus mus ua laib yus mus zoo li no Vajtswv tsis foom koob hmoov ib zaug rau yus. Ces yus nco kuv kom kuv noog rau nej tias kom nej nco thaum nej yuav sib yuav nej cog lus nej hais li cas li ntawd, ces seb nws puas nco. Ces Vajtswv txoj lus no yog rab, Vajtswv txoj lus no yog txoj muaj sij hawm nyob nkaug txog nruab plab nruab plaws nruab nqaij nruab txhav. Txoj lus no paub koj lub siab xav thiab kuv lub siab xav, tam sim no seb nws mus txog qhov twg lawm. Txawm muaj tsheej pab me nyuam lawm los mus txog qhov twg lawm, tsis tau muaj me nyuam los mus txog qhov twg lawm. Seb nws cov lus puas tshiab, zoo li qub mas peb tseem noog ua no ntau ntau lawm tod ne. Es tib los ua ntej kiag seb tias koj puas nco no, seb nws puas nco lawm, nws tias kuv tseem nco no ces yuav li ntawd xwb. Koj puas nco thaum koj hais li cas rau kuv, kuv tseem nco, yuav li ntawd xwb. Ces peb yuav mus hauv Vajtswv txoj lus mus xwb mog, tsis hais dab tsi ntau ntau. Thaum nej mus lav ib tug yeem ib tug nej twb lav tau yus cov lus ho tas cog lus muab khiav ua pheej ne, ces tib lo lus tias koj puas nco thaum koj hais li cas rau kuv, kuv tseem nco no ces tag. Ces peb tham li no xwb, kuv kom nej hais tias kuv hais tias ib yam li zaum no Moos txiv thiab uas nyab, kuv, moos txiv hais rau nyab hais tias nab koj puas nco thaum kuv hais li cas, nab koj puas nco thaum koj hais li cas rau kuv. Mas nyab hais tias ntxias koj puas nco thaum koj hais li cas rau kuv. Hais li ntawd xwb ces yus hais yus xwb tsis yuav twg hnov. Hais tag li ntawd ces peb los kawm Vajtswv txoj lus, Vajluskub kuj li mam qhia pub rau peb ntxiv lawm tod xwb, tsis tas nej hais ntau ntau, hauv paus hauv ntsis tsis tas li ntawd peb tseem yuav pib mus hauv Vajtswv txoj lus niam txiv lub neej. Nej tsis hais tias nyob ntsis hais Vajluskub khawb tob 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 nyob ntsis nej ho quaj nej ho tu siab no ces nej tias puas tas ces hais qhov yog ntawd xwb, tub ho tsis kav hais zaum no ces ho nyuaj siab ho quaj lauj no ces nws ho tsis hlub yus tiag lauj, yus ho quaj yus ho tu siab. Thaum no ces ib yam li yus tsis kav hais, ib ntsis ces yus ho nyuaj siab yus ho quaj niam kuj paub. Tsis zoo nkauj. Ua li os. Ces nyias hais rau nyias tus poj niam xwb os. Tsis yog yus cog lus rau peb yog txiv neej ib tug cog lus ib tug, tsis yog li ntawd na, yus cog lus rau yus poj niam, yus cog lus rau yus tus txiv xwb ua li os. Kuv kom nej sib tham li no xwb, tham li no peb zaum ua ke, peb los tham Vajtswv txoj lus peb thiaj li yuav paub peb niam txiv lub neej os. Mus li cas? Peb li teev tsoov peb sawv daws nej txhob tab tab kaum ua li peb yuav mus tsis tag, mus tsis tag li lub hom phiaj uas npaj rau ntawm Vajtswv kom Vajtswv txoj lus. Yog nej sawv daws hais tag no ces yuav li no mus na. Yuav li no, nej tsis hais los yuav li no mus. Nej cov muaj phau ntawv Vajluskub mas nej nyob nej nyeem phau qub hauv Malakis tshooj 2 nqe 16. Peb hnov ua ke. Tso nej tus nyeem na. Kuv tsis npaj phau qub ne, nej npaj phau tshiab xwb. Nej cov npaj phau qub no ces muaj phau qub nej nyeem Malakis tshooj 2 nqe 16. Qhov no nws nyob rau phần B xwb, tsis yog phần A, phần B os. Txiav tau mas nej nyeem. Cas nyeem kiag phần A phần B, lub tshiab yog phần B. Nej los nyeem mas nej nyeem kom nrov nrov sawv daws hnov, tus twg nyeem mas nyeem nrov nrov sawv daws hnov. Nyeem kiag feem A, ces tib nqe ko nyeem kiag huv si mus. Tsiab tseeb mas nyob rau feem B uas yog. Tus Tswv uas yog cov Yixalayees tus Vajtswv hais tias, kuv ntxub txoj kev sib nrauj heev. Kuv ntxub thaum uas muaj ib tug pw ua nruj ua tsiv rau nws tus poj niam. Nej yuav tsum nco ntsoov tsis txhob nthuav tej lus cog tseg uas hais tias nej yuav muab siab nrog nej tus poj niam. Peb yuav sib yuav mas peb tham hais tias kuv yuav hlub koj tiag tiag, koj mas zoo tshaj dua kuv ntsia tag nrho lub ntiaj teb mas koj ib tug mas yog tus thib ib ntawm kuv lub neej os, yog kuv tsis tau koj mas kuv tsis pom qab ua neej. Mas yus tus poj niam los yeej hais ib yam nkaus li ntawd thiab. Kuv tsis los ib yam nkaus li thiab. Kuv saib koj mas tag lub ntiaj teb no mas koj mas tus thib ib ntawm kuv lub neej, kuv yuav hlub koj xwb xwb, yog li ntawd. Yog li ntawd, mas thaum peb tau los sib yuav ua ke lawm, txawm yog peb cov ruam ruam peb tsis paub tham ib yam li txiv ntxoov los, yus saib niag ntawd mas zoo tag nrho lub niag zos hauv yus lub zos mas tsis muaj ib tug tau peb tsis mus deb deb os. Tsis mus deb deb tsis mus dav dav mas mus hauv yus lub zos xwb yus twb paub yus cov Hmoob lub zos tsis tshua txhua thaum peb cov laus ruam ruam os. Ces lawv kom yus mus hu qhua no yus twb tsis pom qab tias mus hu yim Hmoob hu cas, tej nyob pem tej ntug zos tsis pom qab hu os. Ces yus mus txog yus tias, thaum mas pheej mus hu noj noj mov noj peb caug mas pheej hu ncig zos li. Yog li ntawd ces yus tsis paub ces lawv yog lawv kom mus twb yog loj xov ib lub ob lub mus yus txog pem, tej nyob puag pem ntug zos ces ib ntsis nej tuaj nrog peb noj mov los, hais li xwb ces yus los yus twb tsis paub tias yim Hmoob hu li cas, thaum peb cov ruam kawg paub tsis os. Nej tias kuv dag nej kuv noog tsob txij kuv los qhov saum no tsis paub os. Yog li ntawd, mas yog li ntawd peb tsis paub txoj kev tias sib yuav nws zoo li cas hauv ruam tiag. Yog li ntawd, Peb muaj hmoo kawg hnub no peb los paub tus Tswv Yexus, peb los paub txoj kev sib hlub lub ntsiab tseeb nyob rau hauv peb txhua tus ntawm lub neej. Mas hauv Vajtswv txoj lus phau ntawv Malakis tshooj 2 nqe 16 rau nqe lub ntsiab nws hais tias, nej puas nco tau tej lus uas nej tau cog tseg rau Vajtswv tias nej yuav hlub mus txog? Mas thaum uas peb yuav yuav peb tus poj niam mas peb yeej tau cog lus rau nws tias peb yuav hlub nws mus kom txog hnub kawg, puas yog? Puas yog li ntawd peb cov niam tsev peb cov txiv tsev? Puas yog li ntawd? Vajtswv tsaug, sawv daws yeej lees tias yog li ntawd mam li tau sib yuav, puas yog? Yog li ntawd, thaum peb cov thaum mas cov niam no no mas Vajtswv txoj lus cog rau peb hais tias mus txog hnub kawg thiab yog koj tsis yuav kuv, mas tej kuv tseem hnov tej nkawm niam txiv tias yog koj tsis yuav kuv mas ntuj rau txij rau koj lawm. Ua li no mas, yog koj tsis yuav kuv no mas thov lub ntuj rau txim rau koj no. Ua li mas yeem hlo. Ho peb cov thaum lub no mas nws hais li no, peb cov thaum mas kuv hnov ntau nkawm niam txiv cog lus mas coj mus tej tug ntoo loj loj no tias muaj tsob ntoo no ua tim khawv, mas tej lub pob zeb mas lub pob zeb no tim khawv, yog koj tsis yuav kuv mas koj noj tsob ntoo no kom tag. Yog koj tsis yuav kuv mas koj tuaj kaws lub pob zeb no kom tag lawm, yog koj tsis kaws ob lub no mas tsis tau na. Ua li kiag, nqos pob zeb los yeem ntag na peb sawv daws, yog noj tsob ntoo yeem ntag ho. Qhov ntawd yog tias tag siab tag ntsws, yog yuav lawm mas tsis tau kaws pob zeb, yog yuav tiag mas tsis tau noj tsob ntoo. Qhov peb cov laus mas nws hais li hov, mas tsis yog daim nyuag sev los sis tub nyuag tsho xwb, pob zeb pob ntoo ntag ho, kaws ntag ho. Ho nej cov niam no mas nej ntse ntse no mas cov niam no mas peb yog paub Vajtswv no mas nej yeej cog kiag Vajtswv txog hnub kawg os. Nws tsis yog ib yam pas tas nus qhua nkawd hais, yog tsis yog ua pog ua yawg xwb, txog kiag hnub kawg ntag ho. Yog li ntawd, txog hnub tsis muaj koj thiab tsis muaj kuv ib yam xwb, wb hais txog hnub uas sawv daws tuaj ua qhua txwm xwb ntag ho, hnub ntawd ntag ho. Hnub ntawd yog hnub kawg uas yeej tsoom tuaj ua qhua txwm, hnub ntawd yog hnub kawg uas yog lub rooj uas tag sim neej nrhiav tsis pom qhov twg li nyob lub ntiaj teb no, es luag hu ua qhua txwm, hnub ntawd yog tuaj ntsia ua zaum kawg xwb ntag ho. Mas txog hnub ntawd ntag no ho. Yog li ntawd, yog li no mas peb yuav tau cog lus khov khov ua li tseg. Mas tag peb cov txhua nkawm niam txiv na peb tau cog lus ib yam nkaus li ntawd os. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus no, Vajtswv txoj lus thiaj li hais tias Vajtswv Yexus muab Vajtswv txoj lus los ntxhua cov ntseeg. Mas Vajtswv txoj lus muab coj los ntxhua rau hauv peb cov ntseeg lub no mas nyob hauv phau ntawv Yauhas tshooj 15 nqe 3. Nej saib hauv no saib Yauhas tshooj 15 nqe 3, Vajtswv txoj lus no ntxuav koj ntxuav kuv, ntxuav tus poj niam thiab ntxuav tus txiv neej lub siab lub ntsws, kom nws txawj loj hlob tawg paj txi txiv. Piv ib yam li zaum no txoj lus no, piv tau ib yam hais tias zaum no nej cog tau ib nyuag cov taub, ib nyuag tsob taub, es nej tsis mus tav no nws puas hlav los tsis hlav? Puas hlav? Koj tav, koj pom li xwb los tag peb cov no sawv daws pom. Yog li ntawd nej muaj ib tug me nyuam, yog nej tsis cob tsis qhia no, nej cia yuav ywj siab mus li ntawd xwb no, nws tsis paub dab tsi li ua nws ywj siab tsis mloog niam txiv lus li ntawd, nej saib tus me nyuam zoo no nws puas tsheej kaub, nws puas tsim txiaj puas mloog lus? Yog li no, peb cov kawm niam txiv peb tau paub hais tias Vajtswv txoj lus no tab tom tav koj thiab tav kuv kom peb yuav tawg tau paj txi tau txiv. Txoj lus no yog ntxhua koj lub siab, ntxhua kuv lub siab, lub siab no kom peb thiaj li yuav tawg tau paj txi tau txiv. Nej saib nqe Vajluskub no, nej saib kom yooj yim to taub, tab mas nqe no nej coj mas nyuaj. Qhov nej de no mas nej de kiag mas ntsis taub txias kua ntsuav mas nej saib mas tsob taub ntxim yuav tuag mus puas yog? Thaum peb mus tav mas hmab taub ntev no xwb os, muaj ib tshim ib dag xwb mas peb mus tav lawm. Mas thaum no tav no mas peb paub tias lub neej, yus lub neej uas ruam, yus ua neej ruam es muab tej dib tej taub tej nplej pob kws coj los ua es yus piav yus thiaj paub, tiam sis hauv Vajtswv txoj lus no mas luag muab los hauv nghiên cứu Vaj Lug Kub, nghiên cứu los rau lub teb lub chaw coj los ua neeg xab maim no, luag nghiên cứu mus rau kev txawj ntse. Nws tsis yog li peb cov laus lub tswv yim es yuav mus tav me taub me me thaum ntev li no. Thaum nej tav thaum ntev no mas ib yam nws ncau ib ceg, ib yam nws ncau ib ceg puas yog? Mas ntev no mas nws muaj tas plaub yam tsib yam, yog mas nws ncau plaub tsib lub ntsis ntawd mas nws quaj vam tau ib niag tsob puas yog? Puas yog li ntawd? Yog li no, Vajtswv txoj lus no thiaj qhia pub rau peb hais tias Vajtswv txoj lus no ntxhua koj ntxhua kuv yog tav ntag kom tawg paj txi txiv. Mas peb nco tias yog txoj hmab taub ntev li no xwb peb muab tav lawm mas nws yuav hlav peb plaub lub ntsis. Yog peb tsis tav no mas nws ib lub ntsis xwb puas yog? Ib lub ntsis mas nws txi, ib lub ntsis kuv hais li tias ib lub ntsis mas nws txi ib lub xwb os. Qhov nej muab tav nws muaj plaub lub ntsis no mas plaub lub ntsis no nws txi plaub lub taub thiab, mas nws koom rau lub tod thiab mas tsib lub kiag. Mas lub neej yuav tau koob hmoov mas zoo li nqe Vaj Lug Kub no hais pub rau peb os peb sawv daws os. Me tub me nyuam yuav mloog lus los peb zoo li txoj hmab taub peb tos thaum uas me me mos mos li no mas peb yuav tav na, muab Vajtswv txoj lus coj los ntxhua na, coj los qhia rau nws na, hlob tuaj lawm mas nws thiaj li loj hlob zoo os. Puas tau? Puas tau? Thaum me ces yus hais tias me hnub tsis paub mloog no ces yus tsis qhia ces loj tuaj ces lawv ywg lawv ces lawv tsis paub kiag nws yuav hais ua luaj na no ces tsis tau li. Nyob hauv phau ntawv nqe ob, qhov no yog ib os, ob, hauv Vajtswv txoj lus phau ntawv Loos tshooj 12 nqe 1 nqe 2, ob nqe no kuv yeej paub hais tias peb sawv daws tau nkag siab ob nqe, nqe Vaj Lug Kub no. Yog li ntawd, yog thaum peb cov nkawm niam txiv peb tau los ua ke, tus niam tsis paub teev tiam Vajtswv, tus txiv tsis paub teev tiam Vajtswv, thaum tau los ua ke lawm niam yuav qhia txiv, txiv yuav qhia niam. Vajtswv yuav hloov neb, kom neb paub hloov neb lub neej teev tiam Vajtswv, mloog Vajtswv lus. Vajtswv yog tus tsim neb, Vajtswv yog tus pub rau neb los nyob ua txwj ua nkawm, tsis yog nyob nyob li uas puas tas kuv hais nej os, tsis nyob nyob es nej thiaj los zaum ua ke es cia li yog txwj yog nkawm. Adas thiab Evas ntag, nej saib Adas thiab Evas ntag yog Vajtswv thawj ob tug neeg ntag. Yog li ntawd Vajtswv twb tsis tsim tus poj niam, nws niaj hnub nyuaj siab niaj hnub nyuaj siab, Vajtswv li tsim tau nws, nws tuaj qhuas nws tus poj niam tias, Ub, zoo kawg lauj. Tus no mas nws yog ib tug poj niam tiag tiag nyob kiag ntawm kuv ib sab lauj. Nws nqaij yog kuv nqaij, nws txhav yog kuv txhav. Ub, nws npe hu ua poj niam zoo tiag tiag. Es yog li no, peb yog los qhov twg los? Peb los ntawm Adas thiab Evas ob tug los. Es peb hnov qab peb cov poj koob yawm txwv thaum ub es, yog no es koj ua li koj kuv ua li kuv, ib lo lus peb twb tsis kav hais. Qhov no peb kuj yuam kev me me lawm os peb sawv daws os. Teev yog peb tsis tshua mloog lus pes tsawg lawm os. Yog li ntawd na ces peb ua tib zoo soj ntsuam hauv Vajtswv txoj lus os. Ces Loos tshooj 12 nqe 1 nqe 2 no thiaj li qhia pub rau peb, Vajtswv txoj lus no yog txoj uas yuav hloov koj yuav hloov kuv. Yog li ntawd, hnov Vajtswv txoj lus lawm ua ntag. Yog li ntawd, muaj tseeb os. Nej hnov hauv Vajtswv txoj lus, hauv phau Lukas hais txoj moo zoo cov tub txib los hais rau cov yug yaj hais tias nej cia li mus lawm tom nroog nej yuav pom tus me nyuam mos liab uas kuv hais no. Lawv mus lawv yeej pom muaj tseeb tiag. Yog lawv mus lawv pom tsis tseeb no mas nej hais tias Vajtswv txoj lus no hais tias nws hais nws puas muaj tseeb? Yeej muaj tseeb os. Yog li no, hnub no tsim nyog koj thiab kuv, peb sawv daws yuav tsum khaws Vajtswv txoj lus no rau hauv peb lub siab. Muaj ib hnub Vajtswv txoj lus tias peb tiam niaj hnub niam no, yog peb muab siab rau ntseeg tiag tiag, peb yuav mus tag tag ntseeg, peb yuav mus tag peb vaj peb tsev, peb mus tag peb cov niam txiv tub huv tib si mus Vajtswv teb chaws. Tiam sis yog peb tsis ntseeg Vajtswv txoj lus tiag, ib tug yuav mus yuav tseg ib tug, ib tug yuav nyob ib tug yuav mus. Ob tug niam txiv pw ua ke, niam mus txiv nyob, txiv mus niam nyob. Ob txiv tub laij teb ua ke, txiv mus niam nyob, niam mus txiv nyob. Tej no yog hais txog yus cov niam txiv tub lawm xwb os, mas peb yuav tsum nco peb lub neej hauv Vajtswv txoj lus tiag. Vajtswv txoj lus thiaj qhia pub rau peb hais tias peb cov uas yog txiv, peb yuav tsum hlub peb cov poj niam ib yam li peb hlub peb lub cev. Tus uas nws tsis hlub nws tus poj niam, nws yeej tsis hlub nws lub cev. Yog li ntawd peb cov txij nkawm, peb pom tau tias Vajluskub Chiv Keeb yeej qhia tias peb tus poj niam rho hauv peb lub cev mus, yog li ntawd peb yuav tau hlub peb tus poj niam os. Tsis muaj thaum twg yus niag hnav niag koj hlaub koj ceg, yus hnav niag kag nraud kag hauv, yus lub cev ntsis zej ntsis zos, tsis muaj ib zaug li os. Peb tus ntsis peb lub cev kom puv, peb yuav pub rau peb lub cev noj tsis tshaib, hnav los tsis tuag. Yog li ntawd mas peb tus ntsis peb lub cev. Yog li ntawd, peb nco ntsoov tias peb cov poj niam, peb cov txiv neej, peb yuav tsum hlub peb tus txiv, peb hlub peb tus poj niam ib yam li peb hlub peb lub cev os. Vajtswv twb muab peb los ua txij nkawm los nyob ua ke lawm. Thaum peb twb cog lus tias peb yuav sib hlub yuav sib pab, yog li ntawd mas peb yuav tsum hlub nws ib yam li yus hlub yus lub cev. Yog li ntawd, peb nco ntsoov os. Hauv Vajtswv txoj lus qhov ntawd Malakaus tshooj 10 nqe 7 txog nqe 9, Vajtswv txoj lus muab peb cov nkawd niam txiv los sib txis ua ib lub cev. Vajtswv txoj lus qhia hauv Chiv Keeb tshooj 2 nqe 21 txog 23. Ib yam li Tswv Yexus thiab cov ntseeg koom ua ib lub cev, mas niaj hnub nim no peb cov niam tsev peb cov txiv tsev, peb Vajtswv muab peb koom ua ib lub cev los hauv Tswv Yexus lub nroog lawm. Yog li no, peb yuav tau sib hwm, peb yuav tau sib hlub, peb yuav tau sib pab, ib yam li peb niaj hnub pab peb lub cev mus li. Nej sau nej saib los, hauv 1 Petus tshooj 3 nqe 7, nej cov uas yog txiv neej nej yuav tsum nco ntsoov hais tias koj niam tsis muaj zog li nej. Yog li ntawd nej yuav tsum saib taus nej tus poj niam, rau qhov Vajtswv yeej yuav pub txoj sia rau nej thiab rau lawv thiab rau nej ib yam nkaus. Yog li ntawd thaum nej thov Vajtswv thiaj tsis muaj ib yam dab tsi los tab kaum. Saib cov lus no kom zoo zoo. Mas niaj hnub nim no peb nco ntsoov hais tias poj niam loj li yus tiag mas, tiam sis poj niam nws tsis muaj zog li yus. Peb sawv daws, ces luag thiaj muaj ib lo paj lug hais tias poj niam rog nthaw tsis cuag ib tug txiv neej qhawv ntsws. Ces yog li no cov poj niam nws loj lub cev xwb, nws lub zog nws tsis muaj li peb cov txiv neej. Mas peb yuav tsum hlub nws ib yam peb hlub peb lub cev. Peb pom tau tias hauv peb lub cev nws muaj ntau feem. Yog li ntawd, muaj ib txhia txiv neej mas luag muaj zog lub quav, nws tsis muaj zog lub xub pwg. Muaj ib txhia txiv neej mas luag muaj zog lub xub pwg, nws tsis muaj zog lub quav. Feem coob cov poj niam nws muaj zog lub quav, nws tsis muaj zog xub pwg. Yog li ntawd, tiam sis hauj lwm ntau yam ntau tsav hauv lub vaj lub tsev mas poj niam nws ua tej yam hauj lwm no. Yog li no peb yuav tsum tau hlub os, nco ntsoov hais tias poj niam nws yog tus txha tav xwb, nws tsis yog tus txha nqaj qauj. Mas nws tsis muaj zog li peb. Yog li ntawd, txoj lus no peb tsum muab los pib los xav peb cov niam tsev peb cov txiv tsev os, peb los xav. Qhov no yog feem coob yog peb cov txiv tsev, yog li ntawd mas peb los xav hauv Vajtswv txoj lus no. Txhob yuam cov poj niam ua hauj lwm hnyav dhau. Yog peb yuam cia cov poj niam ua hauj lwm hnyav dhau muaj mob ces yuav tus lav rau kho xwb las, twb yuav tus kho. Yog ib ce ntawm yus yog nrog koom ib lub cev ntawm yus lawm ces nws muaj mob ces yuav tau kho xwb lawm, coj mus cuag kws tshuaj, coj mus nrhiav neeg tuaj tseev tuaj kho xwb lawm, leej twg mus nrhiav. Yog yus poj niam ne, yus tsis mus nrhiav leej twg nrhiav, ces yus tus txiv yuav tau lav tag nrho. Yog li ntawd thaum sawv daws tseem ua neej nyob khov kho no, txhob yuam poj niam ua hauj lwm ntau. Kuv hais li no tsis yog hais tias ho yuav hais kom nej txhob txib poj niam hlo li os. Cov poj niam ho nej txhob xav hais tias ua hnub no peb mus kawm Vajtswv txoj lus ces cov txiv neej ua kiag xwb no las, cov poj niam tsis ua no las. Yog li ntawd, tsis yog li ntawd na. Poj niam nws yuav ua tiam sis nws ua tau cov hauj lwm sib zog, cov hauj lwm hnyav zog mas yog peb cov txiv tsev li ntawd. Ces ua Vajtswv tsaug, peb tham li no mus, cov txheej txheem peb yuav tau mus kawm, peb yuav tau los thov Vajtswv pab rau lub sij hawm peb yuav mus tib zaj na. Peb sawv daws koom siab peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug, koj yog peb leej txiv Vajtswv ntsuj tus muaj hwj chim. Peb qhuas koj, peb hwm koj lub npe, ua koj tsaug, koj xav kom peb cov muaj txij muaj nkawm uas koj pub rau peb muaj cuab muaj yig, muaj txij muaj nkawm, muaj me tub me nyuam. Tus Tswv, peb ua koj tsaug vim peb nyob rau tiam kawg koj yuav rov qab los no, nws muaj ntau yam tej kev cov nyom coj los rau hauv peb lub neej txoj sia. Tus Tswv, peb tsuas yus paub tias yuav yuav poj niam thiab yuav txiv xwb, tiam sis peb tsis paub hais tias peb lub neej yav tom ntej yuav zoo li cas, thiaj haum koj lub siab rau peb yuav xav yuav raws li peb lub siab ntshaw xwb. Peb ua koj tsaug. Peb tsis paub hais tias tom qab no peb muaj tub muaj ki, muaj me tub me nyuam, peb yuav cob thiab qhia mus li cas kom peb thiaj yuav ua tau lub neej haum koj lub siab. Peb tsis paub tias thaum peb muaj tub muaj ki lawm, peb lub neej yav tom ntej teeb meem nws yuav muaj los ntawm tej me tub me nyuam li cas peb tsis paub, tiam sis koj yog tus Tswv uas pom thiab paub tag nrho. Yog li ntawd thov koj pab rau peb hnub no peb yuav los kawm txog koj txoj lus uas niam txiv lub neej. Yog li ntawd thov koj pab rau zaj peb yuav kawm no, koj pub koj Vaj Ntsujplig lub hwj chim, txoj kev muaj yeej tab ncuab rau me nyuam lub neej, kom me nyuam muab tau koj txoj lus los peb kawm kom muaj lub ntsiab tseeb rau koj tau ntsej muag thiab haum koj dej siab. Tus Tswv, tuav koj lub npe pab qheb rau koj cov me nyuam, cov niam tsev cov txiv tsev tuav tus lub siab, kom sawv daws yuav to taub thoob tsib to nrog txog koj txoj lus, tsis yog tias tau los sib yuav coj los ua hlawv ua lus, ua plaub ua ntug, ua lub ncuab sib nrauj sib tso sib khib sib ntub. Tiam sis koj txoj lus koj yeej cog tseg tias muab coj los txim ua txij ua nkawm, nyob ua ke, pw ua ke, mus ua ke, sib hlub sib pab. Yog li ntawd peb yuav los sib tham koj txoj lus no, thov koj pab thiab foom koob hmoov tag kis no peb los kawm koj txoj lus hnub no mus txog lub sij hawm twg los zoo lub sij hawm ntawd. Es tuav koj lub npe tsom kwm saib xyuas tiv thaiv ib thaj tsam thaj chaw peb los kawm koj txoj lus no, kom txhob muaj xwm txheej teeb meem nrog qab kaum cuam tshuam rau peb thiab. Tuav koj lub npe lawb tshem tus ntxwg nyoog kav tiam tsaus ntuj lub hwj chim uas saib koj txoj lus tsis muaj hauv paus hauv ntsis no kom cia li khiav thiab tawm hauv txhua tus poj niam txiv neej txhua tus lub siab mus. Es thov koj pab kom sawv daws txawj txo sawv daws lub hwj chim, hloov sawv daws txhua tus lub siab. Vim koj txoj lus koj yeej cog tseg qhia pub rau peb hais tias nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 15 nqe 3 no qhia tias koj txoj lus no yog txoj uas yuav ntxhua peb thiab txoj uas qhia peb, txoj uas tav peb. Yog li ntawd lub sij hawm peb los sib tham koj txoj lus no, thov koj pab thiab foom koob hmoov rau lub sij hawm peb los sib tham koj txoj lus no kom peb nyob txhob nkim lub sij hawm peb ua koj tsaug. Es peb txhua yam no peb taij thov los ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Peb los saib, nej noog ua ke, peb los sib noog ua ke os. Ua ntej thawj los ces peb lo lus peb sib noog ua ntej uas thaum tsis tau sib yuav seb zoo li cas. Kuv noog rau peb sawv daws txhua tus tias thaum peb tsis tau sib yuav nws zoo li cas, ces peb sawv daws sib teb na. Thaum tsis tau sib yuav zoo li cas? Peb ua li ntawd xwb los yeej tau os. Thaum tsis tau sib yuav peb zoo li cas? Ib tug tseem tsis tau ib tug tias. Nej cov tsis muaj txij nkawm tuaj qhov no, tsis muaj poj niam txiv tsis tuaj qhov no los nej kwv sib tham qhov no mas peb kwv tham ib yam Nyab Laj hais, tham thoải mái los hais tso siab plhuav li. Thaum tsis tau sib yuav nws zoo li cas. Tau sib yuav mas xav pom nws tag li xwb. Mus tsev mas cia nws lub teb chaws tshiab tshaj li. Li mas zoo kawg li os. Nej leej twg thiab ne? Nej cov xab maim niam no ne, cov yog cov xab maim laus yog tag thaum xwb lawm, nej cov xab maim tshiab niam no ne, thaum tsis tau sib yuav nej Peb mas laus mas tsis muaj xov tooj mas nws tsis hnov nws ib sab quav, nws tuaj txog mas, tuaj txog ntawd mas rov qab lawm mas tas li tsis pab hais tias nws mus li cas lawm li. Nws tuaj txog mas rov qab pom xwb, tsis hnov ib tsab xov li. Nej txhob muaj qhov no zais os, hnub no mas txoj kev hlub mas yog txoj kev zoo lub teeb no uas yuav ci mus rau qhov txhia qhov chaw hais li os. Ho yog hnub no nej muab dab tsi zoo nroj lub teeb li Vaj Lug Kub tias nej muab txawb rau lub qab txag, sis hnub no nej tsis tham sis nej txoj kev hlub no mas kuj tsaus lub qab txag xwb os. Ua li ntawd na, mas nej tham, thaum nej tsis tau sib yuav nej saib, nej tsis paub tham no mas nej xab maim niam no nej yam paub tham os, tiam sis yog nej tham nej tus xwb os. Thaum tsis tau sib yuav kuj saib nws mas yog tus thwb ib, yog li ntawd thaum kuv tsis tau yuav nws mus kuj saib nws yog tus thwb ib hauv kuv lub neej. Zoo tshaj plaws li los no ces peb yuav sib tham mus saib Vajtswv txoj lus hais sib yog leej twg qhov no na. Peb tias peb lub neej paub tus Tswv Yexus ntawm Tswv Yexus lub npe lub no, peb tham peb lub neej no saib peb lub neej ua txij nkawm no saib mus raws hauv Vaj Lug Kub los tsis raws. Peb tham li no tag ib tsis peb mus hauv Vajtswv txoj lus uas raws li hauv Vajtswv txoj lus mas peb lub neej li taug tau Vajtswv tus hnub tawg os. Ho peb tham tas nyob tsis mus hauv Vajtswv txoj lus uas yus lub neej yus ua tsis raws hauv Vajtswv txoj lus mas yus lub neej tsis ncaj hom phiaj ntawm Vajtswv li os. Tsis tau koob hmoov os. Sawv daws, ua li no peb thiaj sib tham, thiaj tias tus twg los yuav tau tham, yog li ntawd na. Yog nej tsis tham mas kuv hais thwv twm xwb tiag tiag, qhia Vajtswv txoj lus mas kuv xav kom nej lub neej os ib nkawm ib nkawm niam txiv mus Vajtswv teb chaws tiag tiag hos. Qhia Vajtswv txoj lus tias lam qhia lam qhia xwb no ces kuv twb paub qhov no lawm ces tsis tas kuv yuav qhia nej, kuv kawm kuv xwb. Ces kuv xav hais tias kom peb yuav tsum sib qhia Vajtswv txoj lus hais tias yog koj paub lawm yuav tsum mus qhia lwm tus, yog li ntawd kom sawv daws yuav paub ib yam nkaus, vim peb nrog Tswv Yexus tus ib txoj sia, yog li ntawd. Mas txoj sia no muaj tsis yog yus txoj, yus txoj nyuag qub mas tuag lawm, tsis yog muaj txoj sia yog Yexus Khetos txoj no mas Yexus yog kev hlub, yog li ntawd, Vajtswv yog kev hlub, yog li ntawd. Mas yog Vajtswv twb hlub kuv lawm mas kuv yuav tsum hlub nej thiab, yog li ntawd ces kuv yuav tau qhia nej. Kuv qhia nej, yog nej tsis mloog los nyob txij ntawm nej, tiam sis yog nej xav kom lub neej yuav mus raws Vajtswv txoj lus seb puas tau ib yam li yog no Vajtswv txoj lus tias qhov tias kuv ntiab dab tawm qhov no tsis quan trọng, tiam sis qhov tseem ceeb saib kuv lub npe puas sau rau Vajtswv phau ntawv. Tej hauj lwm koj mus pab luag, koj ua txuj ci tseem ceeb, kho mob zoo tej no tsis tseem ceeb, tiam sis qhov tseem ceeb saib koj lub npe puas nyob hauv Vajtswv txoj lus, koj lub neej koj puas ua raws li hauv Vajtswv txoj lus. Ces peb yuav tau sib tham, sib tham peb li mus hauv Vajtswv txoj lus seb puas mus rau 50% nyob rau hauv Vajtswv txoj lus los tsis raug. Raug lawm ua Vajtswv tsaug foom koob hmoov rau yus, tsis raug lawm peb pom tias lub neej tsis raug Vajtswv tsis foom koob hmoov, peb tau tig rov qab los xyaum hauv Vajtswv txoj lus. Es Vajtswv txoj lus, Yauhas tshooj 15 nqe 3 ntawd, txoj lus no thiaj yog txoj uas yuav ntxuav yus thiab txoj yuav tav yus tawg rau Vajtswv tus txiv os. Nej puas mloog li no? Peb sawv daws sib tham na, cov tham ntawd mas cia li, peb tham cov uas tam sim no peb yog niam txiv hluas hluas, kuv xav kom nej tham, ua cas nej tsis tham li? Peb cov laus no thaum peb sib yuav tsis los ntawm Yexus lub npe os. Peb cov tham tham no mas puav leej los hauv dab lub npe xwb na. Ua li ntawd mas kuv xav kom peb cov niam txiv hluas no peb sib tham, cov los ntawm Tswv Yexus lub npe. Thaum nej tsis tau yuav nej tus poj niam, nws zoo li cas? Thaum nej tsis tau yuav nej tus txiv, nej pom ho zoo li cas ces peb sib tham. Cov tham no cia li. Tham zoo zoo. Nej tsis tham, nej hnub hu tias poj txiv ne, nej hnub hu tias Hmoob txiv, Hmoob txiv, Hmoob niam, Hmoob niam ne, twb tsis txaj muag ne. Ua cas tham ho no thiaj nej ho txaj muag? Hu nrov li nrov, dev tom tom chaw twb tsis txaj muag ne. Hu los hu tej hu los no tas es no tham li me ho no xwb nej twb txaj muag. Mus hu ua dev tom zos thoob zos twb tsis hnov teb mas niam hu nrov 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 twb tsis txaj muag ne. Tej ntawd yuav hu kev meem txom xwb. Tiam no qhov no yog peb kawm Vajtswv txoj lus, qhuav dab lub ntsej muag kom txoj niag kev uas dab thaiv rau yus ntawm niam txiv txoj kev tsis sib hlub no kom puas tsuaj, yus pom zoo li cas tus zeem muag ua ntej yus cog lus rau nws, nws cog lus rau yus thaum ntej thiab nyiam no seb yus pom tseem tshiab li qub. Peb sib tham no na. Yog nws twb tsis hais cas rau yus tias yus paub, tsis paub hais tias yuav yeej yuav xwb. Paub li. Piv ua li ntawd peb mam tham tib si. Peb sawv daws ne, thaum nej tsis tau yuav nej ho pom nws zoo li cas? Thaum tus niam pom txiv zoo cas, txiv zoo, txiv ho pom niam zoo li cas, ua li ntawd. Ces hais li ntawd xwb, peb hais tias thaum kuv pom nws zoo li no, thaum kuv pom nws zoo li no, hais li ntawd xwb ces peb yuav mus na, seb puas raug hauv Vajluskub, leej twg npe raug hauv Vajluskub tsis raug li na. Peb cov thaum hlub kawg los twb tsis paub hais qhov kawg ne los. Koj yuav kuv ces kuv yuav koj, koj tsis yuav ces kuv tsis yuav. Ob qho no mas ntawm nroog no xwb los. Thaum nej tsis tau yuav nej pom zoo li cas? Pom zoo dua ntais dua tus li tiag. Ces ho thaum tsis tau yuav mas yeej pom zoo dua thiab tiag. Thaum yuav tau kuv yeej zoo, yeej pom zoo hov. Pom mas pom coob tag, tej cas tej mas yus lam nyiam dos nyiam li xwb, tus no mas yus pom mas yus yeej nyiam kiag mas yeej xav ntsia leej twg tsis xav tshem hauv yus lub ntsiab muag li ntag ho. Hais tiag tiag los tsis dag nej los saib nej pom li cas xwb. Peb kawm Vajtswv txoj lus mas nej tsis tham kuv tsis, peb kawm Vajtswv txoj lus mas yij tswv vas tau pom hab los nej puas paub yij tswv vas? Yog hais yog tus poj niam mas tias kuv tus poj niam no nej hais li, kuv loj li no kuv tus poj niam os, kuv saib mas zoo kuv tus poj qaib ncuav kuv nyiam tshaj plaws li ho tsis muaj leej twg yuav zoo li kuv tus hov. Nej saib mas tsis zoo tab yog kuv tus mas kuv saib zoo nkaus li yog poj qaib Hmoob na, kuv tus mas zoo nkaus tus poj qaib ncuav mas zoo nkauj tshaj plaws li os. Koj saib yog tus poj niam mas, yog muaj, yog tus poj niam mas twb tsis muaj 40 kiv, 39 kiv yuav los tej tsis qab qab los mas muaj 40 kiv. Tab mas yawg mas twb ua 80 kiv mas yawg ob npaug yog tus poj niam. Mas tsim nyog loj ib yam yawg mas yuav tej tus luaj coj nws poj tais mas thiaj chim puas yog? Tab mas niag tias kuv tus no, kuv tus poj niam mas nej saib tsis zoo tab kuv saib mas zoo kawg zoo ua tus poj qaib ncuav, zoo kawg ua kuv lub neej os. Thaum peb cov nkawm niam txiv peb sib tham nws yeej zoo ib yam nkaus li ntawd os. Li ntawd peb nug tsheb leej twg qhov yog peb sawv daws, txhua tej tus nej tsis teb tiam sis tsis ua cas peb nug mus saib li cas os. Xeem A no nws hais li no, thaum tsis tau sib yuav, koj saib kuv zoo nraug kuv saib koj zoo nkauj, ntxim nyiam ntxim hlub, Ntxim Tawb, Ntxim yuav ua poj niam, Ntxim yuav ua kuv tus poj niam, thiab Ntxim, kuv tau koj los ua kuv tus txiv. Mas thaum zoo li no mas yus saib nws mas cas yuav zoo ua luaj tiag tiag, tsis muaj ib tug zoo li nws li. Luag saib nws tsis zoo, tiam sis yus saib mas zoo kawg li. Luag ib tug luag saib mas nws zoo li tus ntsia saum lub hnub uas hnyav los hnyav ntsia saum hnub. Yus saib nws mas zoo li tus noj txiv qaub uas hnyav los hnyav. Yus saib nws mas zoo nkaus li tej tus cov pob nawj ib yam xib fwb Tsaj Lug hais. Qhov tias koj tus poj niam tus niag cawm cawm li ko lossis koj tus txiv cas mus kev tus niag cawm cawm li ko. Twb yog yus nyiam qhov niag zoo li ntawd ntag, nej saib qhov niag ntawd nej tsis nyiam tab kuv twb yog nyiam qhov niag ntawd ntag. Peb yuav paub hais tias hauv peb lub neej nyiam tshaj plaws mas zoo li ntawd. Muaj tej tug poj niam, muaj tej tug txiv neej, yus saib mas nws tsis zoo tiam sis yus saib mas zoo. Muaj tej tug mas yus saib mas ob phab pob ntseg ntawm no mas dav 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 dav, pob ntseg loj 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 loj, yus saib mas ua ntej kuv tsis xav ntsia kiag, tab mas yus nyiam mas qhov ntawd qhov twg ib hauv yus lub neej ntag os. Yus saib muaj tej tug mas ntsej muag paiv paiv paiv, ho caj ib paiv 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 li, zoo nkaus tus nyuam mlom, yus saib mas ua cas yawg zoo nkauj los yuav nws poj niam zoo li ntawd, ua cas qhov zoo nkauj los yuav tus txiv zoo li ntawd, zoo tus nyuam mlom. Tab mas yus nyiam no mas twb yog nyiam qhov niag hov ntag, nyiam qhov niag paiv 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 ntag ntag ua li ntawd. Peb sawv daws, yog li ntawd niaj hnub tam sim no nej kwv ntsia mas cov neeg uas siab siab no mas nws nyiam cov poj niam qe qe, cov uas poj niam qe qe no mas nws nyiam cov txiv siab siab. Tsis muaj thaum twg tias cov txiv siab siab nyiam cov poj niam siab siab os. Yus siab lawm mas yus saib mas tsis zoo li, mas yus yuav tsum mus yuav cov uas qe no mas thiaj phim yus. Yus qe lawm lauj no mas yus hais tias ua cas tsis siab li luag lauj, mas yuav tham ib tug txiv siab siab. Peb lub neej mas nws zoo li no, tus nyiam mas tus qe mas nyiam tus siab, tus siab mas nyiam tus qe. Qhov ntawd yog yus lub siab, yog yus lub hlwb xaiv li os. Mas yog li no, hauv Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias thaum tsis tau sib yuav mas yus nyiam nws saib nws mas ntxim tawb, ntxim hlub, ntxim nyiam, xav kom nws los tau los ua yus tus poj niam, yus xav kom nws tau los ua yus tus txiv. Txawm mus kev nce toj nqes taug, cov paiv paiv mus nce toj nqes taug los zoo li cov qaib teev los ua ub ua los yus txawm nyiam qhov niag ua ub ua xwb ntag. Mus tej tus zoo li tus qaib teem es cuag daim quaj tim nto toj nqes taug los yus nyiam qhov niag ntawd ntag ua li na. Ua li ntawd, leej twg hais tias nws cas koj tus poj niam paiv luaj, cas koj nyiam na, twb yog kuv nyiam qhov paiv paiv ntag. Cov txiv neej los hnav ris Hmoob thiab mus kev sua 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 quav npua los ntxuav los sawv los tau ris luag luv rau hauv thiab ces tau ris los nyom tag los yus yeej nyiam tias twb nyiam tus luv luv li hov ntag. Mas peb muaj ib txhia, thaum peb pom ib tug siab siab no ces hais tias ua cas koj paiv luaj koj yuav mus yuav ib tug niam txiv siab siab nkhej pes nkhaus li ko. Kuv twb nyiam cov siab siab ntag. Mas peb lub neej zoo, qhov no yog peb lub hlwb peb xav os, peb yeej cog lus tias peb yuav hlub nws yuav pab nws ua li ntawd. Nej puas nco tau ua li ntawd? Peb nco tau ua li ntawd. Pem pem thaum peb saib na, peb saib os, pem pem, thaum tsis tau sib yuav ntawd lub no mas nws zoo li no. Koj ua siab ntev rau kuv, kuv los kuv ua siab ntev rau koj. Thaum ib tug hais lus twb tsis tshua tau hais txhaum los txawm siv maj maj hais lo lus qhov txim. Yog li ntawd, mas peb lub neej no lub mas thaum tsis tau sib yuav mas ib tug ua siab ntev kawg rau ib tug li. Hais ob peb los ob peb los los tsis teb kiag li los yus niam hais tag los hais thiab, los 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 tsis teb kiag, yus cov poj niam tub tsis teb kiag los cov txiv neej mas niam hais tag los hais thiab, hais tag los hais thiab, hais tag los hais thiab, los koj tsaug zog lawm los, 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 koj puas hnov na, los koj tsaug zog los. poj niam twb tsis teb los ua siab ntev zov tsheej teev tsoov los zov li os. Txiv yawg txiv tsev, nej puas tau ua li ntawd? Nej puas tau hu kiag poj niam ces teb kiag ces tham kiag xwb los tej tsis poj niam tsis tshua nyiam yus, lawv rov lawv taub hau rau tod es tig ko taw tuaj tom yus xwb los nws ua siab ntev nyob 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 ntu tag hmo twb tsis tau ib lo lus. Yog tias ha koj tsaug zog los los siab ntev tag rawv li los. Txiv yawg txiv tsev, puas muaj li ntawd? Mas poj niam twb ua tej qhov twb tsis tau tsim nyog nws thov txim rau yus los yus twb tias thov txim os, twb ntxov ntxov thov txim rau yus, yus twb ntxov ntxov thov txim rau nws os. Qhov no yog li cas? Twb yog nyob tsam yus tsis tau nws, yus muab nws nyiam dhau hwv lawm, nyob tsam yus tsis tau nws, yus ua siab ntev rau nws thiab yus twb tsis tau hais txhaum rau nws, txaus nws chim los nws twb ntxov ntxov thov txim, thov txim, thov txim, kuv hais li ntawd, thov txim. Tab mas zaum no yus yuav tau los ua txwj nkawm lawm es ua cas yuav tsis ua siab ntev rau nws? Ua cas nws hais lo puav txhaum rau yus, yuav tsis thov txim nws? Es thaum tsis tau sis yuav ne, yus twb ua siab ntev npaum li rau nws ne. Es hais tej nyuag lo yus saib tias siab zog me ntsis rau nws xwb, es yus twb ntxov ntxov mus thov txim, nws twb tsis tau zoo, nws twb tsis tau hais tias ub koj hais li ko tsis hu kuv li. Nws twb tsis tau hais li rau yus, tab yus paub tias hais tej lo tsis hum nws no ces yus twb thov txim os. Ntxov thov txim rau nws ua ntej. Txiv yawg txiv tsev, nej puas tau thov txim nej cov poj niam thaum nej tsis tau sib yuav? Nej mus tham nej puas tau hais tej lo lus yuam kev nej thov txim rau nws? Puas tau? Peb cov niam tsev ne, nej puas tau hais rau nej cov txiv tsev, nej puas tau ua siab ntev rau nws? Nej puas tau ua siab ntev rau peb cov txiv tsev? Nej hais tej lo lus tsis hum, nej puas tau thov txim hais tias, tsis kuv hais li tsis hum koj lawm, thov txim os. Nej puas tau thov txim nej cov txiv ib zaug li thaum tsis tau sib yuav na? Puas tau? Yog li no hnub no peb tau los nyob ua txij ua nkawm lawm, yog li no nej ib tug yuav tau ua siab ntev rau ib tug, ib tug yuav tau thov txim ib tug os. Yog nej tsis thov txim, ib tsam peb mus Vajtswv txoj lus, yog nej tsis thov txim tsis muaj txoj kev uas ib tug siab ntev ib tug, ib tug thov txim ib tug, ib tug saib ib tug zoo, mas peb lub neej no yuav liam sim os. Peb sawv daws, Vajtswv txoj lus qhia os. Peb mus feem C. Feem C mas nws hais li no: thaum peb tsis tau sib yuav no mas nquag nquag hais lo lus hais tias kuv hlub koj na. Lo lus no mas nquag hais tshaj lus. Txeev peb cov niam tsev peb txiv tsev thaum peb tsis tau sib yuav, peb lub neej haj tseem ua me nyuam tub me nyuam ntxhais mas nquag nquag hais lo lus hais tias kuv hlub koj. Kuv hlub koj, kuv hlub koj no mas hais ib hnub tsis paub pes tsawg rau hauv lub siab mas hu kiag zaj nkauj thiab hais tias tus uas kuv hlub hais los tsis tau tuav kiag nws lub npe hais tias Tuam los sis Ntxiag na, tsis tau tuav kiag lub npe tias Tuam tus uas kuv hlub, Ntxiag los sis tus kuv hlub na, kuv piv li thiab. Tsis tau hais ib zaj nkauj ua li, tsis tau seev ua lub suab, tus uas kuv hlub, mas yus muab tis kiag ib qho tias tus uas kuv hlub hais li ntawd. Mas yus tsis zoo muab tis lub npe mas tus uas kuv hlub tab mas yus lub siab mas muab tis kiag nws lub npe rau hauv tus uas kuv hlub no. Yog li ntawd, mas lo no mas hais tshaj plaws lawm peb sawv daws os. Puas muaj tseeb? Puas muaj tseeb os? Puas muaj ib tug tias tus uas kuv tsis nyiam no kuv cia li yuav? Puas muaj? Tus uas kuv tsis hlub kuv cia li yuav no. Peb lub neej yog tus uas yus hlub tshaj plaws yus li yuav os. Yog li ntawd peb cov niam tsev, yawg txiv tsev, nej saib puas yog? Yog peb saib thaum uas peb tsis tau sib yuav nws zoo li cas, yog li ntawd mas ntu Vajluskub no mus mas Peb tuaj sib tham tias thaum peb tsis tau sib yuav lub mas yus saib nws mas zoo tshaj plaws li puas yog? Zoo tshaj plaws li tus li tub tsis tau tsim nyog thov txim los tub ntxov thov txim, tsis tau ua siab ntev los yus ua siab ntev kawg li. Yog li ntawd mas qhov no yog qhov uas yog qhov uas tias kuv nyiam koj, kuv xav tau koj los nrog kuv nyob ua txij nkawm, mas yus pheej niaj hnub nquag nquag hais lo lus tias kuv hlub koj, kuv hlub koj, kuv nyiam koj, kuv xav tau koj los nrog kuv nyob ua txij nkawm mas. Ob los no yog lo lus, lo thib peb, lub ntsiab thib peb mas yog lo lus xaus, tiam sis lub thib ib, ntsiab thib ib thib ob no mas yog lo lus yus nquag hais tshaj tias kuv hlub koj, kuv nyiam koj. Qhov no yus tsis qhia rau leej twg tiam sis yus qhia kiag rau tus uas yus hlub ntag. Yus qhia kiag rau tus yus hlub yog tias kuv hlub koj, kuv nyiam koj. Yog li ntawd tag lub qab ntuj khwb no koj ib tug mas zoo tshaj rau yus tus tag tib si. Kuv nyiam koj, kuv hlub koj, kuv xav tau koj los nkawm. Peb mus ze thaum yus hais li ntawd lawm mas muaj lo lus hais tias thov Vajtswv pab kuv, kuv thov Vajtswv pab rau koj, nquag nquag thov Vajtswv li os. Koj thov yog koj hlub kuv tiag, koj xav kom tau kuv los ua koj tus poj niam, kuv xav kom koj tau kuv los ua koj tus txiv, yog li ntawd mas kuv los nquag nquag thov Vajtswv pab koj, koj los koj nquag nquag thov Vajtswv pab rau kuv, yog li ntawd. Tab sis nim no los nyob ua txij ua nkawm lawm, kuv kom koj thov Vajtswv pab kuv mas muaj mob muaj nkeeg muaj teeb meem dab tsi, kuv kom niam, txiv kom niam thov Vajtswv pab rau txiv, niam tias tsis paub thov Vajtswv a. Txiv ho kom niam thov Vajtswv pab rau niam, txiv tias tsis paub thov Vajtswv a. Yog li ntawd ua cas thaum chiv thawj ib tug tub paub thov Vajtswv pab rau ib tug, ua cas zaum no tau los nyob ua ke ho yuav tsis paub thov Vajtswv lawm? Qhov no yog li cas? Feem koj ntshai ua tej yam uas yuav ua rau kuv tu siab, kuv ntshai ua tej yam uas yuav ua rau koj tu siab. Thaum peb zoo li no peb los nyob tsis tau sib yuav no, koj ntshai ntshai, niam ntshai ntshai nyob tsam niam ho ua tej yam rau txiv ho tu siab, txiv ho ntshai ntshai nyob tsam txiv ho ua tej yam ho tu siab mas thaum tsis tau sib yuav no ntshai kawg os, ntshai kawg nyob tsam yuav muab nyias nyias nyiam dhau lawm no ces nyob tsam yus hais lo puav lus yuam kev ces nws ho tsis tuaj lawm no ces yus ho tsis tau nws thiab. Yog li ntawd mas xyuam xim hais lus tshaj plaws li os. Peb sawv daws, nej xav puas yog li ntawd? Thaum peb tsis tau sib yuav mas nej puas xyuam xim hais lus? Peb xyuam xim hais lus kawg li os, ib tug ntshai ntshai ib tug tu siab li. Yog li no yuav ua dab tsi los ceev ceev faj kawg li, vim ntshai nyob tsam muaj kev tu siab. Mas yus ua yam twg tej mas yus ceev ceev faj li, nyob tsam ho ua rau nws tu siab. Niam los niam ntshai nyob tsam ua rau txiv tu siab, txiv los txiv ntshai nyob tsam txiv ua rau niam tu siab mas paub paub ceev faj li os. Lub sij hawm tsis tau sib yuav paub ceev faj kawg li. Yog li ntawd peb mus pem, ua txhua yam kom zoo raws li, ua txhua yam kom zoo rau nws kom tau nws los ua yus tus poj niam thiab tau nws los ua yus tus txiv. Mas txhua yam thaum yus tsis tau sib yuav no mas yus ua zoo kawg li os. Yus hais lus mas yus hais zoo zoo li, yus hais mos mos li, hais seev seev rau nws xwb. Tab mas thaum yus tau los nyob ua txij ua nkawm ntawd mas yus lo niag lus muag lus mos no mas niag poob tom niam tais yawm txiv lawm. Lo niag lus yus hais niag poob tag tom niam txiv, niam tais yawm txiv tog vaj tog tsev tag los txog tom pog yawg tsev mas cov niag lus mos lus muag no mas pawv tas li, tsis muaj lo lus uas thaum hais rau tom niam tais thiab yawm txiv os, cov niag lus poob tom niam tais yawm txiv lawm tag os. Los txog tsev mas nws tsis ntshai li lawm, hais li cas los tau, ua li cas los tau. Vim thaum no nws twb tau sib yuav lawm, tsis tas yuav hais tej lus zoo zoo. Hais zoo los nyob ntawd, hais phem los nyob ntawd, yog li ntawd peb lub neej nws zoo li no tsis ntev yuav puas tsuaj. Nws peb yuav tsum tau nco ntsoov hais tias hauv lo lus koj cog tsev koj hais li cas, txhob hloov pauv siab, txhob pauv siab. Mas lo lus no yog koj kev hlub nyob mus ib txhis.